Saludi e bene agataus cun s'informatzioni in sardu de Canali Coranta bieus ite novas oi in dì bintotu austu dusumila e dexiotu. Crònaca po mori de is istradas, domìnigu facioras a is ùndixi de mengianu est acuntèssidu un'incidenti mortali oru a Domusnovas me in su cambiamoris intre arruga Statzioni e s'istrada provinciali otantaseti aundi at mortu Paolo Pisu, su disocupau de cincantacatr'annus de Biddemassajus. Pisu fiat guidendi sa vetura, una Fiat Punto, Lompendi de Biddemassajus cun su fillu de binticinc'annus a su costau, in s'interis, dae s'arruga de sa statzioni, un'atru òmini de carantacinc'annus, maistru de muru, issu puru de Biddemassajus, fiat imbuchendi me in su cambiamoris a pitzus de sa Citroën cosa sua. S'atumbada Est stètia fatali e at mortu in s'ora su ghiadori de sa Punto. Is atras personis no ant tentu lisiaduras de importu. Me in su logu funt aproliaus deretus is carabinieris de Igrèsias, su centudexiotu e is pompieris. S'acuntèssida est ancora a studiai po cumprendi is rearus acapassu. Oi a is cuatrus de merì su spirimentu de Pisu anche sa crèsia de sa Madonna de sa Nì in Biddemassajus. S'acuntèssia Malassortada at pesau chèscias e arrexonus a ingiru de s'assètiu de cuss'istrada chi incapas ant a stupai in calincunu traballu de aconciamentu. Bintis cungiaus tenint s'intrada in cussus tres chilòmetrus de asfaltu sceti, totu a rasu de istrada, e intzandus funt pensendi de ddi pesai una rotonda ma iat essi finas a precisu su de aconciai sa segnalètica orizontali. E sigheus a fueddai de signus de istrada, su comunu de Carbònia fait connosci de is aconciamentus de is signus de s'istrada in arruga Verona. Custa diis infatu ant acabau is traballus de assètiu de sa segnalètica orizontale po su divietu de aturara cun trucirura a in antis de su parchègiu multipianu. Su divietu Est po totu sa diri e at a priminciai cun s'abertura de is parchègius. Su fàbricu po allocai is veturas at a podi capiri giai centutrinta màchinas e est stètiu fatu in unu logu de importu de sa citadi, profetosu meda prus che totu su mèrcuris de Notinsieme. In serradura su Comunu avisat ca s'at a podi postegiai veturas gratis finas anche su fàbricu de Pratza Marmilla Me in is turris a su pranu interrau, dae is otus finas a is duas oras de chitzi. Tassas a balànciu intre smenguas e incarus. Pagu cidas a oi sa noa diciosa a pitzus de is tassas chi is impresàrius sardus iant a pagai prus baratas cunforma a su chi abarrat de s'Istadu italianu Ma lòmpiri unu còmputu nou a ponni a balànciu sa sorti. Is sardus funt is chi sufrint su crescimentu prus mannu de tributus de su logu cunforma a totu s'Istadu. Ddu narat una relata de Confindustria, a parri de s'associatzioni de is industrialis is famìlias sardas in su dusumiladexaseti ant pagau una mèdia de milla cincuxentu bintises eurus de tassas a in antis de una mèdia istatali de su milla e seixentusetantaduas eurus a s'annu, un'ismàniu de setantaduas euros e sessantases centèsimus, cunforma a su dusumilla e seixi. De aici sa Sardigna si ponit in fatu a is regionis de su nord de s'Itàlia, ma a pustis de sa Puglia abarrat sa regioni chi at tentu s'aumentu prus mannu de tributus de su logu, su dus e unu po centu in prus. S'àcua tropa, s'àcua giai serbit e nosu sardus ddu scieus beni poita ca a s'ispissu ndi sunfreus sa mancàntzia. Ma ocannu est un'annu chi eus a arremonai po diora mera che s'annu de s'istadi prus infusta de sempri, a su mancu po su chi finas a is mannus arrinescint a arregordai. Acostumaus a su fogu prus che a s'àcua, custa furriada de acadessimentus non si nd'at ispramiau is dannus. Is massajus de Sant'Anna Arresi, Masainas. Giba e Tratalias funt aterraus poita ca s'àcua at allupau totu sa produsidura agrìcola, prus che totu nd'at sciusciau sa canciofa, su prus de totu su traballu de massajus de custa argiola, dannus meda finas a is atras coltivatzionis, ortalìtzias, bìngias e matas de fruta ocannu no ant a arricai is giai pòberus massajus. Andrea Pisanu, Sìndigu de Giba at decrarau s'istadu de calamidadi naturali e aici etotu est po fai su presidenti de s'Unioni de is Comunus Ivo Melis, sìndigu de Masainas. Una mala sorti chi si ndi spainat peri totu s'Igresienti puru, dae su sartu de Igresias fina a Bidd'e Massajus aundi sa Coldiretti tirat is summas e is impresàrius pedint a sa polìtica rispostas cuncretas in logu de tzarras po salvai s'agricoltura de su logu. Is eventus de oi, custu merì a primu noti in Sant'Anna Arresi, Notti d'estate a Portopino, sa noti bianca de sa localidadi turìstica meurreddina, annorat s'atòbiu suu de su martis, butegas abertas, mùsicas, ballus ant a biatzai sa passillada peri is arrugas de sa bidda. E crasi, bintinoi agustu, A is bintunus e trinta torrat sa festa de su mustatzeddu in Igrèsias, su prodùsiu de pani ingaungiu cun tamatica, specialidadi de sa citadi. Mesas po tastai peri totu Pratza Sella, una truma de giùixis po votai su mustatzeddu mellus, ma finas is binus de is bìngias de su logu. Totu acumpangiau de sa mùsica de Lucio Zucca e Gabriele Marongiu. Gràtzias po ai scioberau Noas, si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta.